Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar ngusulang 2.000 diri guru mangdane mungguh dados pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K. Pamargi inucap nglanturang surat saking Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara tanggal 31 Mei warsa 2022. Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar Made Suradnya maosang, nglanturang surat punika, pemerintah Kabupaten Gianyar nglintangin Dinas Pendidikan sampun ngajuang usulan makatah 2.000 diri tenaga guru dados pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja. Anutin uger-uger saking pemerintah pusat, pegawai negeri sipil wantah pinaka pegawai antuk status aparatur sipil negara utawi status PPPK. Status kepegawaian pamekasnyane profesi guru nenten malih kabaos pinaka guru tidak tetap GTT, guru harian wiadin guru kontrak. Nampenin indike inucap, Disdik Gianyar kantun ngajuang ring pusat pengalihan status tenaga guru non ASN PNS ring Kabupaten Gianyar dados PPPK. Nanging tenaga guru sane kausulang dados PPPK kapatutang sampun ngranjing ring data pokok pendidikan. Sinarengan ring panglimbakan teknologi rauh mangkin sampun wenten sistem administrasi data guru miwah tenaga pendidik sane mawasta data pokok pendidikan. Tenaga guru sane sampun ngranjing dapodik ring Kabupaten Gianyar tur kausulang dados PPPK kauningin wenten panyiuan diri. Tenaga guru inucap sadurungnyane pinaka GTT, guru kontrak sane kaangkat olih sekolah saking dana BOS miwah guru kelas ring SD sane kaicen sangu saking dana BOS. Made Suradnya ngejantenang samian tenaga guru sane ngranjing dapodik sampun kausulang ring pusat dados PPPK. Ri tepengan mangkin, Disdik wantah nyantosang formasi sane kaicen olih pusat majeng daerah. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.